Дьэрэ бүгүн сарсыарда биһиги студиябытыгар хомуһу аар-саарга аатырдыбыт, киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт Айархан этно-бөлөх кэлэн ыалдьыттаата. Дьэ бүгүҥҥү хомус күнүнэн эһигини эҕэрдэлиибит. Онутан бар дьоҥҥо үрдээх маннык интэриэһинэй, ураты хомус дьүрүскэн тыһын бэлэхтээбиккитигэр махтанабыт. Барҕа махтал буолуохтун. Онотон өссө биирдэ хомус күнүнэн итистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ онотон маннык диэн ыйытыктаахпыт. Айархан этно-бөлөх үлэлээбитэ хас сыл тэриллибитэ хас сыл буолла онотон бу кэм устата төһө элбэх ыччаты үөрэтэн саҕалаата? Альбина Михайловна оттон эн өнөҕүнэн үрдээх элбэх хомусчут оттон саха сириттэн таҕыста. Төрөөбүт дойдуларын араас омук сиригэр көрдөрөллөр, кэпсииллэр буллаҕа дьи. Мин сүбэ сэттэ сыл ыныраттыгар музыка үрдүк оскуолатыгар уонна Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка ити хомус учуутала буолуохпуттан ылата элбэх ыччаты үөрэттим, таһаардым. Онтон бу Айаркаан бөлөх 17 сыл буоллаҕа буолла. Бөлөх буолан аан дойдуну кэрийээччи Онон бу сыллар устата Айаркаанынан уонна уопсайынан миэхэ үөрэнэннэр элбэх ыччат таҕыстылар. Аҥардас Айаркаанынан отучча ыччат буолла. Ону таһынан холобура музыкальнай колледжка үөрэппит студеннарым, музыка үрдүк оскуолатыгар үөрэппит оҕолорум, ону таһынан өссө фестивалларга Новые имена, Полярная звезда фестивалларга маастар-кылааһынан таһаарбыт оҕолорум, онтон кэнники көлүөнэлэр дискэлэрбитин истэн үөрэммит оҕолор диэннэр бааллар. Билигин куйаар ситимэ сайдыбытынан аны интернет нөҥүө уопсайынан видеоларбытын көрөннөр уонна дискэлэрбитин истэн үөрэнэр ыччаттар наһаа элбээтилэр. Бэл мин холобура ханнык эрэ атын дойдуга сылдьыбатах баҕаны сирбитигэр тиийдэхпитинэ бу эһиги дискэлэргитинэн эһи видеоларгытынан үөрэммиппит эн үөрэнээччиҥ Үрдээх үчүгэйдик. Сеапата бүгүн аан дойду виртуоз хомусчута Альбина Дегтяреваны кытары күнү уһуйааччыта Нарьяна Ринанта кэлэн турар. Дьэ, Нарьяна бу хомус оттон эн сүрэҕин чопчута буоллаҕа дьэ. Бу күн кэмнэргэ диэри эн үрдээх оттон аан дойдуну кэрийдиин, дьонон суолтатын биһиэхэ дьэ кэпсээрэй. Хомус суолтата диэн буоллаҕына аан бастаан мин 5 сааспар хомуһу тутаммын дьарыктанан саҕалаабытым. Онтон кэлин студенныыр сылларбар бу Айархаан бөлөххө киирэммин дьэ чахчы профессионально дьарыктаммытым. Оскуолаҕа үөрэнэр эрдэҕинэ өссө аан дойду виртуоз хомусчутугар Федора Семеновна Гоголеваҕа эмиэ дьарыктаммыта. Оттон бүгүҥҥү күн оттон эһиэхэ суолтата улахан буолааччы. Бүгүн эҕэрдэ бэҕэтин туппут буолуохтааххыт. Аан дойдуттан ото тэлийэ көтөн. Аан дойду араас Хомус эмтиир туохтаах дииллэр дии. Уонна бу төһө бэйэҕит тус олоххутугар туох эмит итинник түгэн баар да эмтээбит, абыраабыт түгэнэ диэххэ. Чахчы, кырдьык, мин холобура оҕо сырыттахпына мин бронхитынан наһаа ыалдьар этим. Наар сылга биэстэ, алтата балыыһаҕа киирэн сытааччым, уол бөҕөтүн ылааччым, сөтөл бөҕөтүн сөтөллөн. Ол кэнниттэн бу хомуһунан ылан дьарыктаныахпыттан ыла хайда эрэ бу бронхитым ааспыт курдук буолла, улаханнык бэргээбэт буоллум. Билигин туһалыыр дии саныыбын, потому что хомус били тыынар Киһи сөпкө тыынарын киһи сөпкө тыынарын Мин оо дьэ ыарыһах баҕайытын хроническай тонзиллиттаах тонзиллит күөмэйбэр олох маннык этиинээччитэ. Оны хатаан эпэрээссийэлээбэттэр этэ. Онтон бу хомустун булбутун кэнниттэн онтон эпэрээссийэтэ уһуктан хаалбыта. Альбина Михайловна дьэ бар дьоҥҥор эҕэрдэҕин тиэтэрэ бүгүн үрдээх онтон улуу суолталаах күн диэтэхпитинэ биһи сыспаппыт. Күндү сахабыт сирин дьонун бука барыгытын сахалыы куттаах дьону хомус күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Этигэн тыла эмтиир, хомоҕой тыла хомуһуннаах, куйаартан ситимнээх, айыылартан айдарыылаах, алгыстаах, алыптаах дорҕоонноох хомуспут күнэ хас биирдии киһи саха киһитигэр чугас Үрдүк үөрүү уонна барыбытыгар уопсай бырааһынньыкпыт буолар. Сөп, онон дьэ бүгүн биһиэхэ кэлбиккитигэр махтанабыт. Уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр эмиэ бүгүҥҥү оттон төрүт инструмеммыт күнүнэн итии истиҥ өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Уонна кырачаан хомуспут өссө даҕаны аар-саарга саха дьонун аатырда турдун диэн баҕа санаабытын этэбит. Нэдиэлэбитин бу маннык хомус күнүнэн саҕалаатыбыт.